A hi hlayeni swin'we rito ra Xikwembu eka evhangeli leyi nga tsariwa hi Luka chapter 12, hi hlaya kona verse 54 ku ya fika eka 56 ta ku xiya minkarhi. Kutani a ku ka ntshungu, loko mi vona papa ri huma evupeladyambu, mi hatla mi ku mpfula yi tana, kutani swi va tano. Ni loko moya wu hunga wu ta hi le dzongeni, mi ri ku ta hisa, kutani swi va tano. Vakanganyisi ndzi n'wina, mi tiva ku xiya xiyimo xa tilo ni xa misava, xana hikokwalaho ka yini mi nga koti ku twisisa nkarhi lowu mi nga ka wona ke? Leri i rito ra Hosi Xikwembu. Time to tell the times. Time to tell the signs of our time. Nkarhi wa ku hlaya minkarhi. Nkarhi wa ku hlaya swikombiso swa minkarhi ya hina. Ni navela ku va namuntlha vamakwerhu ni vulavula hi timhaka hi marito. Ku na munhu wa ni disturba la. Ni navela ku va ni tlanga hi marito lawa ya nga tirhisiwa eka tindzimana leti ni ti hlayeke. Mapapa, dyambu, moya. Ni vulavula hi nkarhi, ni vulavula hi swikombiso, kumbexana leswi hi swona swikombiso swa minkarhi ya hina. Yesu Kreste eku vulavuleni ka yena a vulavula na vadyondzisiwa va yena. Loko a hetile ku vulavula ni vadyondzisiwa va yena, laha hi nga hlaya kona yi ri a hundzuluka a languta ntshungu, se a sungula ku vulavula na ntshungu. Mara leswaku vanhu lava va ta twisisa timhaka leti a vulavulaka ha tona, Yesu Kreste u tirhisa swikombiso, u tirhisa minkarhi, u tirhisa swilo leswi va nga swi tolovela, va hanyaka ha swona, va hanyaka na swona, leswaku va ta twisisa timhaka leti a vulavulaka ha tona. Laha hi nga hlaya kona, u tirhisa maxelo, weather, u tirhisa varimi, farmers. U rhanga a va kombisa hi papa, a cloud. U ri n'wina loko mi tshika mi vona papa ri huma hi tlhelo leri, mi hatla mi swi tiva na ku swi twisisa leswaku mpfula yi tana, ende himpela yina. Hileswaku n'wina mi na vuswikoti bya ku kota ku vona ku hlahluva ta maxelo, mi tlhela mi hlahluva swona, mi vula exactly leswi nga ta endlisa swona hikuva mi vone xikombiso xa papa. Of course, loko mpfula yina, xo sungula va ta kuma mati. Loko mpfula yina, of course, leswi va swi rimaka emasin'wini ya vona swi ta huma, swi kula, swi veka na mihandzu ya kahle hikuva mpfula yi nile. U ri mi swi kota ngopfu ku hlamusela leswi, ene swi nga va swi vangiwa hi mhaka ya ku ma swi tiva leswaku mi lava ku kota ku kuma ku dya loko mpfula yi nile. U ri na loko ko ba moya wu ta hi hala dzongeni. Ma swi kota ku vula leswaku namuntlha ri ta hisa ene ri tlhela ri hisa. Vakanganyisi ndzi n'wina. Hileswaku a va vula vakanganyisi hayi hi mhaka ya ku va leswi va swi vulaka swi nga ri ntiyiso. U ri e-e, hi mhaka ya ku mi tiva ku vulavula ntiyiso, mi tiva swikombiso swa swilo leswi nga ta humelela hi mhaka ya ku mi lava ku dya, mi lava ku tshovela mi kuma swakudya. A mi hupi ka timhaka ta maxelo, kambe mi tsandzeka ku hlaya minkarhi leyi mi hanyaka eka yona. U va vitana vakanganyisi hikuva va tsandzeka ku hlaya nkarhi lowu va hanyaka eka wona. Lavo tala vaprofeta a va navela ku vona ku hanya a ze a va kona Mesiya n'wana wa Xikwembu, mara lava va hanya na yena mara a va swi koti ku hlaya nkarhi wa kona. Hence a va vitana vakanganyisi. Xa vumbirhi lexi a xi vulaka Yesu Kreste, u vulavula hi dyambu. U ri loko dyambu ri xa ri huma hi hala. Oh, kambe ri tshama ri kha ri xa hi ndhawu yin'we. A ri cincacinci ne? I misava yi rhendzelakaka. That's why xixika ri fambela hala tlhelo, hi ximumu ri famba straight. Hileswaku dyambu na rona ra nideka, ra laveka evuton'wini ku kurisa swimilana. Loko mpfula yi na, swimilana swi mila, swi hluka. Dyambu ra laveka ku swi nyika vutomi, swi kota ku kula kahle. Leswi vulaka leswaku varimi, the farmers, va dependa aka mpfula na dyambu. That's why vanhu lava va swi kota kahle ku swi interpreta swilo leswimbirhi, hikuva hi leswi va hanyaka va dependaka eka swona. A ni ri dyambu a ri laveki ri va ngopfu ku swimilani swi ta kula. Okay, na mpfula a yi laveki yi na ngopfu leswaku swimilani swi ta kula. Loko yo na ngopfu yi hundzuka ndhambi yo dlaya swimilani. Yi laveka yi na kahle. Na ro dyambu a ri laveki ri hisa swinene leswaku swimilani swi ta kula kahle. Na rona ri fanele ri hisa kahle. Too much of anything yi hundzuka problem evuton'wini. U kombisa nakambe hi moya, u ri loko moya wu hunga wu ta hi tlhelo leri ra le dzongeni, mi kota ku swi vona leswaku ku ta hisa, ri tlhela ri hisa. And loko moya wo ba kahle, by the way, loko ba moya hi swi lavi ku ba moya hi swona. A ni ri moya loko u ba kahle wa hi onhela, wa hahlula tiyindlu, wu wisa mirhi. And lava nga rima va swi tiva leswaku swilo swa vona leswi nga rimiwa swi nga tshovekela hi mhaka ya moya. Leswi swi endla leswaku varimi va nga vi comfortable, va nga vi na ku tshamiseka loko moya wu ba. Se vanhu lava Yesu Kreste a vulavulaka na vona laha va swi twisisa timhaka ta maxelo, va swi vona loko dyambu ri huma, va swi vona loko mpfula yi na, va swi vona loko moya wu ba. Va kota swinene vanhu lava ku hlamusela timhaka ta maxelo, va kota ku hlamusela timhaka ta ntumbuluko. Se Yesu Kreste u langutele ka vona leswaku a va tlheli va kota na ku hlamusela timhaka ta minkarhi leyi va hanyaka eka yona. U ri Yesu Kreste, mi vakanganyisi, hypocrites. Vakanganyisi i munhu loyi a tivaka ntiyiso mara a nga vuli ntiyiso. Hypocrites are good actors. I vanhu vo acta. Loko mi vona ka TV kha ku tlanga Skeem Saam, u languta i mani kambe a nga duma la ka Skeem Saam? Ku dume mani? Mani? Kganyago. Ya. U languta Kganyago a kha scam vavasati mali. Kahle kahle loko mo n'wi languta in real life a hi scamara munhu luya, o acta, hi swona. Se hypocrites i vanhu vo kota ku acta, va hanya vutomi lebyi va nga hanyeki byona, va ri karhi va tiva ntiyiso mara va nga fambi hi ntiyiso. Nakambe hypocrites i vanhu lava kotaka ku vona ndlela leswaku hi liya mara va nga fambi hi yona ndlela leyi va yi vonaka. Hypocrites i vanhu lava tivaka nawu wa Xikwembu va tlhela va dyondzisa vanhu van'wanyana kambe va tsandzeka ku hanya hi nawu wa Xikwembu. U ri Yesu Kreste va kanganyisi ndzi n'wina. Mi tsandzeka ha yini ku vona minkarhi? Time. Magriki va hlamusela nkarhi hi tinxaka timbirhi, Chronos and Kairos. Chronos i chronological order, i nkarhi lowu wu nga pimiwa, i nkarhi wa watch. Va ku kereke yi nghena hi 9, i nkarhi wolowo wa swona. Hi ta hlangana vhiki leri taka hi wa 4, i nkarhi wolowo wa tiveka, i nkarhi lowu hi kotaka ku endla ha wona ti-appointments ta hina leswaku hi ta hlangana hi nkarhi lowu. Vhiki leri taka, n'hweti leyi taka, lembe leri taka, hi 5, hi 6, hi 9, i chronological order, i nkarhi lowu Magreek va wu vulaka wo sungula, Chronos, chronological order. I nkarhi wa watch. Mina u tiva njhani nkarhi? Lowu wa byela mina ku hi 10, ni tata hi 10. Ene swi ni karhata njhani loko se munhu a nga ha ti hi yona 10? Evuton'wini loko u lava leswaku swilo swi ku fambela kahle, dyondza ku hlayisa nkarhi. Munhu wo kota ku hlayisa nkarhi u kota na ku hlayisa mali. Munhu wo kota ku hlayisa nkarhi u kota na ku maneja vutomi bya yena. Munhu loko a nga swi koti ku hlayisa nkarhi, a nga swi koti ku maneja vutomi bya yena. Ene swi karhata njhani? A ni ri munhu a nga hanyi a ri yexe phela. A ni loko ka u nga swi koti ku maneja vutomi bya wena u ri wanuna, se u fanele u teka nsati u tlhela u kuma na vana, wo imagine chaos leyi nga ta humelela mutini wa kona. U kuma n'wanuna wa Xikwembu a kha a hlayisa kahle nkarhi, ivi a ku teka wena u tivi na nkarhi, swi ta famba vuton'wini. Hayi le ka hina loko ni ku mina hi 8 ho suka, ho suka. And ya mimovha yi ta suka hi 8. Loko swi vula ku un'wana i ta mbala hi ri ku fambeni, let it be so. Leswaku munhu u fanele a dyondza ku hlayisa nkarhi, a ta kota ku hlayisa vutomi bya yena. Ma ni twa lavantshwa? Loko va ku bazi ra suka hi 7, lowuntshwa a nga si fika la ku fanele ku sukiwa kona hi 7, loko mo n'wi yimela mi n'wi dlele vutomi byakwe hinkwabyo, a nge swi koti ku hlayisa nkarhi na loko a ta kula a fana ya ntirhweni. Time management. Nkarhi wa vumbirhi lowu Magreek va wu vulaka hi lowu va nge i Kairos. This Kairos time is a special time. I nkarhi wa ti-events to karhi, ti-special moments. Hi lembe ra tinjiya. Ma ri tiva lembe ra tinjiya? Hi lembe ra makwangala. Hi lembe ra ndhambi. Ma tiva lembe ra ndhambi ya mpfula? Swilo leswi a swi humeleli nkarhi wun'wana na wun'wana, swo humelela hi nkarhi wo karhi, kumbe swi lo tshama swi humelela hi nkarhi wo karhi swi tlhela swi hundza. Nkarhi wa muxaka lowu wu yelana na fexeni, i swilo leswi humelelaka nkarhi wun'wana, swi humelela swi ta na fexeni swi tlhela swi hundza, a swi tshami swi kha swi humelela swilo leswi. Lembe leriya ni nga cata hi rona, a na ha cati futhi. It's a special event, it's a special moment. Se Yesu Kreste la u va komba hi nkarhi wa special lowu vanhu lava va hanyaka eka wona, lowu vaprofeta lavo tala a va ri karhi va navela ku hanya eka wona, va vona Yesu Kreste, kambe va pfumatiwa nkateko wa ku hanya na Yesu Kreste. Mara lava va hanya na yena Yesu Kreste, mara a va wu voni nkateko lowu va nga na wona. Na n'wina mina nkateko ku va mi hanya kwala South Africa, swi nga endleka mi nga swi tivi. Ematikweni man'wana va dlawa hi ndlala vanhu. La South Africa ku hava na xisiwana, ni swi tivi ma swi tiva leswi na. Loko munhu la South Africa a pfumala, mfumo wa n'wi nyika mali la South Africa. La South Africa loko n'wana a pasa matric, a pase kahle xikolweni, ka vona ku na mali kumbe a ku na mali, la South Africa n'wana yaloye wa ya xikolweni mahala. I nkateko. Lavo tala va swi navela ku va na nkateko wolowo, a va na wona. Se u ri Yesu Kreste, mi hundzuka vakanganyisi. Loko mi kota ku vona swilo swa ntumbuluko, mi kota ku vona swilo swi ri karhi swi humelela, mi kota ku hlamusela na milorho loko vanhu va lorhile, kambe mi nga swi koti ku xiya nkarhi lowu mi hanyaka eka wona. Xo hetelela, as I conclude, u vulavula Yesu Kreste hi swikombiso, the signs of our time. Swikombiso leswi vaka kona movha lowuya wu vekeriwe number plate, that's a sign. A yi fani na liya yi nga le ka lowuya movha, and a yi fani na le ka liya yi hundzaka hi patu. Swikombiso leswi swi hi pfuna ku identifya, ku hambanisa leswaku lexi i xa mina, lexi i xa luya, lexi i xa luya. La patwini ku na ti-road signs. Phela loko a wu hanya ku nga ri na ti-road signs la patwini, kumbexana hi ta va hi nga se fika namuntlha laha hi nga kona, a hi to hi fake na ku fa. Hikuva a ni ri un'wana yo driver ku ri na stop sign, a nga stopi a hundza, na lowu un'wana a taka hi leyi a fika a nga stopi na yena hi ku hleketa ku luya a ta stopa, i va tlumbana. So ti-signs evuton'wini ti hi pfuna leswaku hi kota ku hanya kahle, hi lawuleka. Loko tiko ro hanya ku nga ri na milawu, ku nga landzeleriwi milawu, tiko rero a ri nga hanyi, a ri nga yi kule, a ri na vumundzuku. Yesu Kreste u kombisa vanhu leswaku va fanele va dyondza ku landzelela swikombiso, va landzelela swikoweto, va hlaya swikoweto leswi nga kona, va swi fananisa na vutomi bya vona. Ti-signs. Minkarhi leyi hanyaka eka yona ku na swikombiso leswo tala leswi humelelaka evuton'wini bya hina. Ene swikombiso leswi Swa hi komba leswaku Yesu Kreste wa vuya, kumbe ku vuya ka Yesu Kreste se ku kusuhi. Akerekeni ya Hosi, vamakwerhu, akerekeni ya Hosi a hi ndhawu ya ku ta vangelana kona swicele. Akerekeni ya Hosi i ndhawu ya ku va hi ta tikamba, hi ta kombela moya lowo kwetsima wa Xikwembu ku va wu hi pfuna ku hlawutela minkarhi, wu hi pfuna ku va hi vona swikombiso swa ku vuya ka Yesu Kreste. I ndhawu ya ku va hi ta hlangana kona hi vona leswi Xikwembu xi hi endlelaka swona siku rin'wana ni rin'wana. N'wina mi ambalaka xiambalo xa vamanana namuntlha, mi nghena entlaweni lowu fambisiwaka hi vanhu lava na vona va nga na ta vona. Mukreste wo tiya a nga tlheleli ndzhaku hi mhaka ya ku va ximanimani a ni hlevile. Hey, vanhu va sensitive va Kreste mani. Ximanimani ni hlevile na ha yi ni le kerekeni ya yena. Ximanimani ni hlevile na ha humesi na mali ya kereke. Mara vukati na vo abusiwa njhani a wu tshiki. Hi ndlela leyi hi tikhomitaka hi yona evukatini, Xikwembu xi lava leswaku hi tikhomita ha yona na le ntirhweni wa xona. Ndlela leyi hi tikhomitaka hi yona tisosayitini, Xikwembu xi lava hi tikhomita hi yona akerekeni ya xona. A ku lan'wiwi. We go forward. Hi ku backwards never. Hi fa hi ya kona. Amen.